Tshem kom tas na. Pob Tsuas na, koj tus poj niam nyob ntawm no hluas hluas na, yawm txiv laus Pob Tsuas na. Peb yuav muab koj tus poj niam no coj los mus khawm nrog Xib Ntxawg Cab Hleb ho, Xib Ntxawg Cab Hleb tus poj niam los khawm koj ntag ho. Hnov mas, sorry. Kuv xav kom koj pab muab Pob Tsuas laus ntawm ko, nws poj niam daim duab ntawm ko khaws thiab koj saib seb puas pom nws cov tub, nws muaj ib tug tub kawm ntawv tas qib siab thiab no, tas master thiab no na. Peb mam saib cov duab, peb mam mus saib cov duab. Tus poj niam ntawm ko ces kuv twb nug tau lawm, tus poj niam hluas ntawm ko yog Pob Tsuas Tswv Lwj tus ntag no. Ok, ok. Lawv twb muaj tus qhia tuaj rau kuv lawm na. Pob Tsuas muaj YouTube mas, Pob Tsuas tus YouTube twb hu tias Roch Lee no ne. Tsis muaj neeg tab sis kuv mam xa rau nej tam sim no. Tswv Lwj tus YouTube tsis muaj neeg ntsia li os, lawv saib li 20, 30 leej, 100 leej rov los xwb. Ok, cov duab nyob ntawm no tas, lawv cov duab tas. Ok, so koj pab muab Pob Tsuas Tswv Lwj poj niam daim duab khaws los tseg rau ntawm ko, ces tej zaum muaj caij muaj nyoog kuv khoom ces kuv yuav los tham Pob Tsuas Tswv Lwj na, vim hais tias Pob Tsuas Tswv Lwj tau muab kuv tej duab coj mus phauj ua dog ua dig rau tom nws tus Facebook thiab nws tus YouTube thiab. Tshwj xeeb tshaj ces Pob Tsuas Tswv Lwj wb twb tsis muaj leeb los tau muaj ib xyoos no lawm, tab sis Pob Tsuas Tswv Lwj nws xav xav thab plaub ces tej zaum tsim nyog kuv muab nws ntuas lawm. Es qhia no rau Pob Tsuas Tswv Lwj nws cov tub cov kiv nyob sab Fab Kis teb los yog nws cov txheeb cov ze, kws nej hnov lawm pab hais rau Pob Tsuas Tswv Lwj na. Yog kuv teem hnub no rau tag kis tsaus ntuj, yog hais tias Pob Tsuas Tswv Lwj tsis tshem cov video uas yawg Cab Hleb ntawd muab mus rau Pob Tsuas Tswv Lwj tso, ces kuv tseem los ua ib daim video ceeb toom ntxiv. Tas qhov ntawd lauj no ces kuv yuav los ntuas Pob Tsuas Tswv Lwj os. Yog thaum kuv los ntuas Pob Tsuas Tswv Lwj ces txaus tua YouTube kuv yuav tua YouTube tib si na, vim hais tias kuv tsis tseg li los Pob Tsuas Tswv Lwj no tau ua siab ua nqis rau xyoo tas los no rau kuv, twb siab siab kuv kawg nkaus na, cia li muab kuv ua qeej ua nruas na, nws yog tus xub tuaj cem kuv na. Mas cov niam cov txiv tsev neeg Hmoob Lis, Pob Tsuas Tswv Lwj no yog tsev neeg tsa Hmoob Lis na. Ces yog tias tus dev laus no ho mus a xais tus Pob Tsuas Tswv Lwj muab kuv phauj tas zog ua lwj ua liam tid ces nim no txaus kuv hais kuv yuav hais thiab hais mob los kuv yuav hais na. Dhau qhov ntawd Pob Tsuas Tswv Lwj tus tub uas nim no kawm ntawv qib siab los txaus kuv muab nws ntsawj los kuv yuav muab nws ntsawj nrog na. Lawv qhia kuv tias Pob Tsuas Tswv Lwj muaj ib tug kwv thiab no, thaum ub hu nkauj thiab no na. Ces Pob Tsuas Tswv Lwj muaj uas nim no zoo li muaj peb tug tub no, ces cov no kuv yuav muab nws ntuas tag nrho na, kuv tsis tseg li os, vim hais tias nej txiv yeej tau tuaj ua siab ua nqis rau kuv na, nej txiv laus lawm tsis nyob chaw laus na, laus tsis laus, ncaj laus ncees na, laus tuaj txob plaub txob ntug na. Ces yuav nrog kuv tus thoom li no muab ntsawj na, thaum kuv tau ntsawj lawm ces kuv ntsawj mas phab mas li na, vim hais tias tau ua siab ua nqis rau kuv na, kuv tau ceeb toom lawm na. Ces kom tsum thiab kom tshem ces kuv tso nws dim xwb os. Yog tsis tsum pheej tuaj txob plaub ces mas kuv muab ntsawj ntag na. Kuv qhia li no rau ntawm tus sister Nkauj Lus qhov channel no rau cov fan txhua leej txhua tus, nej tus twg hnov los yog Pob Tsuas Tswv Lwj li muab xa mus rau Pob Tsuas Tswv Lwj thiab. Yog dev laus, koj nyiam nyiam thab plaub li es koj xav tias yuav ua li no kom Pob Tsuas Tswv Lwj no kuv sib do no, muab kuv cov lus no xa mus rau Pob Tsuas Tswv Lwj es kom Pob Tsuas Tswv Lwj hnov es seb yog nws nyiam ua plaub, nws nyiam nrog kuv sib ceg no ces kom nws yeej mam ua nkaus ceev tuaj es kuv mam nrog nws ua no na. Tso ntshav lus ntag, nej cov no tias tib co dev laus, laus lawm tab sis tsis laus ncaj na, yog laus tsis laus nyob chaw laus na ces yuav mas kuv muab ntsawj na, es kuv tham li no na, tso rov qab rau nej os.